rencontres de Cathy. Aujourd'hui, j'aimerais mettre à l'honneur une femme que j'adore, Sophie Dieu me garde. Ah bah c'est réciproque. Hein. Coiffeuse végétale depuis plus de 20 ans. Alors, un peu plus même encore. Un peu plus. Je suis plutôt proche des 30 ans, tu vois. Qu'est-ce que tu veux savoir? Tout, parce que la coiffure végétale, pour moi, c'était quelque chose dont j'avais entendu parler, mais j'ai arrêté de faire des couleurs grâce à toi depuis très longtemps maintenant. Mais donne-moi. Alors d'abord, pourquoi être venue là-dessus? Qu'est-ce qui t'a interpellé? Bonne question. Je m'en pose encore. Non. En fait, je suis venue au végétal au fur et à mesure par rapport à moi. Parce que tu sais bien que j'avais eu des soucis de santé et je cherchais vraiment des alternatives. Mais en fait, déjà quand j'étais toute jeune, tu vois, même à l'école de coiffure, je ne comprenais pas parce qu'on mettait des produits chimiques sur la tête des gens. Je me disais, c'est pas possible, la peau elle absorbe, le cuir chevelu absorbe, les cheveux étaient secs, etc. Mais en fait, on ne t'éduque pas vraiment à partir sur du végétal. Ça n'existait pas. Donc, tu vois, il y a 30 ans, ça n'existait pas. Enfin, ça existait, mais on va dire chez les hippies. Voilà, c'était ça en fait. Hein, tu te souviens, la connotation un peu. Complètement. Et voilà, donc j'ai passé mes examens, etc. Et je comprenais pas. Donc là, on est dans les années combien là? C'est rare, hein. Enfin, je veux dire, pareil, tu vois, j'avais, je devais avoir 20 ans. Parce que j'ai commencé la coiffure, j'avais 18 ans. Donc j'ai commencé très tard, tu vois. Et puis en fait, j'avais même beau en parler autour de moi, mais personne n'y connaissait, tout ça, enfin bref. Si, tu allais découvrir ça sur l'Allemagne, ou tu vois, sur les pays qui étaient déjà beaucoup plus allergiques, etc. Donc vraiment, j'ai découvert vraiment à ce niveau-là, avec un laboratoire, entre autres, avec qui j'ai fonctionné pendant longtemps. Mais j'ai découvert en fait le végétal, le monde du végétal, et comment m'approprier, comment travailler avec, etc. Donc c'est parti vraiment de là. Et je me disais, les plantes, elles ont plein de vertus. Regarde, que ce soit le Maroc, l'Inde, regarde l'Inde, quand ils font des tapis, quand ils colorent en fait les fibres, etc. Quand tu vas dans les pays, dans les pays du Maghreb, ils se colorent, les gens ils faisaient du henné, etc. Sauf qu'à l'époque, le henné, tu vois les henné rouges, on savait qu'il y avait du mercure dedans, enfin donc tu vois, il y avait plein de nocivité. Et en fait, il y a eu un élément déclencheur, c'est que j'avais une voisine à l'époque, Polynésie, et qui faisait ces couleurs. Ces couleurs, elle gardait son marc de café, elle mélangeait avec de l'huile de tiaré, en fait, qu'elle laissait macérer, et elle se faisait une décoction, et elle se mettait ça sur les cheveux, pour camoufler les cheveux blancs. D'accord. J'avais dit, mais qu'est-ce qu'elle me fait? Et en fait, c'est là que j'ai vraiment découvert le truc. Je me dis, mais oui, elle sentait d'ailleurs, les cheveux sentaient le café, etc. Et il y a eu aussi un autre élément, c'est Rémi Portrait, qui lui va travailler vraiment sur la symbolique, tu vois, du cheveu, mais je connais pas. Qui va travailler vraiment sur toute la physiologie du cheveu. Et puis voilà, donc ça fait vraiment chemin faisant. Et puis au fur et à mesure, j'ai enseigné et c'est vrai que ma mère, j'ai des amis qui ont servi de cobaye, alors c'est vrai que ça partait du orange, du très cuivré, du très rouge, et je me disais, mais comment je peux faire? On est dans des années où c'était absolument pas développé. Non, tu as été vraiment une pionnière, tu as expérimenté en fait. Ouais, c'était ça, et puis et c'était rigolo, hein, mais j'y croyais, mais dur comme fer, parce que je m'étais dit, c'est bon pour la santé, c'est bon pour la santé. Donc les premières couleurs végétales, je me souviens, j'allais dans les magasins bio, tu sais, et aller chercher des couleurs végétales. Et puis après, je faisais des tests, même je coupais les cheveux, je prenais les cheveux, je faisais des tests dessus. Et ça a été génial. Et puis après, tu vois, donc chemin faisant, je me suis dit, mais en fait, le cuir chevelu, c'est comme la peau du visage, il faut nettoyer, il faut détoxifier. Et bien souvent, tu vois, les coiffeurs en général, bon maintenant, ça commence vraiment à s'installer. Puis plus, donc la crise qu'on vit en ce moment, de se détoxifier le cuir chevelu, de purifier le cuir chevelu, le cheveu, tu vois, donc on glisse vraiment sur du naturel, tant mieux. Je fais partie de la vieille école maintenant, on va dire. Et tu as initié beaucoup de choses. Hein. Plein d'expériences, et puis tu vois, regarde, moi j'ai plein de cheveux blancs, mais tu vois, c'est vraiment du végétal. Alors c'est sûr qu'au soleil, je suis très caramel, tu vois, mais c'est ça qui est chouette, parce que le fait de mettre du végétal sur tes cheveux, ça va non seulement régénérer, ça va aider en fait au niveau de la fibre capillaire, ça va pas du tout l'agresser, ça va au contraire booster, parce qu'on a un capital capillaire
des barres. Oui, Hein, ça c'est intéressant comme tu notion. vois, Là, je savais pas. tu vois, qui est de tes parents Mhm. et aussi de la famille. Tu as ton capital et au fur et à mesure de la vie, eh bien, ce capital, il s'amenuise ou il est boosté, etc. Mais en général, il n'est pas spécialement boosté. Tu vois, le cheveu va être coupé, il va y avoir des mèches en chimie, il va y avoir des couleurs en chimie, le cheveu va être sec, il va tomber. Puis il faut savoir que toute cette chimie qui est sur le cuir chevelu, parce que c'est même pas le cheveu qui est important, c'est le bulbe. Ça pénètre et ça détruit déjà. Tu peux le redire, c'est vraiment une notion très importante pour toutes ces femmes là, qui vont mettre des produits chimiques. Ouais. C'est une pénétration directe dans l'organisme. Tout à fait. Donc ça pénètre au niveau du cuir chevelu. Et puis il faut savoir que le cheveu, il a 5 étapes en fait pour, on va dire, pour démarrer sa vie, pousser et tomber. Ce sont des cycles. Et bien souvent, tu vois, quand il y a un stress ou ça peut être une opération, ça peut être un accouchement. Il faut savoir que le cheveu, il tombe bien souvent 3 mois après. Alors une opération, ça peut être très rapide parce que c'est chimique et le cheveu tombe. Mais quand c'est un accouchement, vous pouvez être sûr qu'à 3 mois après, votre cheveu va mourir et va tomber. C'est normal qu'il tombe vraiment par poignée. Tu vois. Et bien souvent, on se dit, bah oui, je comprends pas, j'ai les cheveux qui tombent. Bah, prenez cette notion-là. C'est normal. On est la plus belle plante, on est le plus bel arbre. C'est la même chose. Et pour optimiser, tu vois, le capital capillaire, si vous faites des couleurs, faites des couleurs végétales. Et je pense que maintenant, on a beaucoup de professionnels. En tout cas, tu vois, les jeunes sont beaucoup plus ouverts là-dessus. Et même pour vous, pour votre santé, allez sur des coiffeurs qui font du végétal. Et c'est vrai qu'en Bretagne, puisqu'on est en Bretagne, il y en a de très très bons. Il y en a une qui est pas très loin, sur Musillac, qui est excellente et qui a même beaucoup de recul en fait sur le végétal. Et c'est ça qui est chouette. Et puis il y a une notion aussi que tu as peut-être noté, c'est que les coiffeurs qui travaillent en végétal, on est vraiment sur du partage. On est vraiment sur de la bienveillance. C'est vrai qu'on peut éventuellement s'appeler en se disant, ben voilà, il y a Madame Intel qui est dans mon salon parce qu'elle est en vacances, etc. On va s'échanger vraiment le process, tu vois, la recette, parce que c'est vraiment des recettes. Et ça, c'est chouette. Tu vois, il y a vraiment cette notion, même je dirais, éthique, écologique, consommateur et partage, bienveillance et respect de l'autre. Et ça, c'est chouette. Donc, si en tout cas, si vous êtes dans ce cas-là, mais vous ne posez même pas la question, comme je disais au début, je ne prône pas pour ma paroisse, mais au moins, c'est quelque chose de super important. Voilà. Super. Ben, je crois qu'on va en rester là parce que oui, il y aurait beaucoup de choses à dire, mais oui. Vous avez, je crois, la quintessence du message. Ouais. Merci beaucoup. Je t'en prie, c'était un plaisir. Belle journée à toi aussi. Belle journée à vous. Au revoir. Ciao.